Можливо, для деяких українців осіння прохолода та спад температури вже дали про себе знати. Чхання, температура, нежить і ви вже у лікаря. Як кажуть медики, з середини жовтня вони фіксують початок збільшення кількості хворих на грип. На сьогоднішній момент чекається 3 штами грипу, який буде в Україні. Це грип Гонконг, грип Мічиган і серотип групи Б. Существують определені симптоми грипу, які которыми не следует пренебрегать. Одним из самых распространенных симптомов – это резкое ухудшение самочувствия. Это связано в первую очередь с тем, что инкубационный период, то есть период тогда, когда начинает развиваться уже заболевание, он достаточно короткий. Он может занимать от 4 до 8 часов, иногда это не более 2-3 суток. Заболевание начинается, как правило, остро, с повышением температуры тела до 38 и выше градусов по Цельсию. Погіршення самопочуття не треба ігнорувати. Якщо маєте подібні симптоми, то медики радять краще залишатися вдома та почати лікування. І, звісно ж, необхідно звернутися до фахівців по допомогу. В определенных ситуациях возникают так называемые более настораживающие симптомы, и пациенты с такими симптомами нуждаются в госпитализации в инфекционные стационары. Такие симптомы проявляются в виде одышки, то есть ощущения нехватки воздуха, кашля с появлением прожилок крови в мокроте, ухудшение общего состояния, то есть иногда вплоть до потери сознания, синюшности кожных покровов, бледности. Кому не треба нехтувати порадами лікарів в осінньо-зимовий період, так це вагітним. Адже захворювання може негативно вплинути на розвиток дитини, відмічають лікарі. Та наголошують, єдиний дієвий спосіб профілактики від грипу – це вакцинація. На сегодняшний момент Министерство здравоохранения Украины зарегистрировало несколько вакцин, которые разрешены для использования на территории Украины. Это вакцина Influvac, которая производится в Нидерландах, вакцина Influenza Vaccine, производство Китай, Gisiflu, производство Корея и Vaxigrip, производство Франция. На сегодняшний момент, к сожалению, за деньги государственного бюджета вакцины не закупаются. Однако производится закупка вакцин за деньги местных бюджетов. Кому же все-таки необходимо прививаться в первую очередь? Это люди, которые связаны по характеру своей работы, связаны с частым повторным контактом с большим количеством людей. То есть это медработники, педагоги, работники пищевой промышленности, а также админсотрудники, которые контактируют с большим потоком людей. Вакцинацію медики рекомендують проводити до початку підсезону. Та на сьогодні у Білгород-Дністровському районі поки що ситуація з грипом стабільна та спалаху епідемії не зафіксовано. Отож, не нехтуйте порадами лікарів, дотримуйтесь правил гігієни та приділяйте увагу здоров'ю. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.